First of all, no be best of all. Best of all, no be first of all. Huh? Life gonna weigh you down. Every life gonna bring you down. No hating, no discriminating, no reason to hate me. Abi you want make I cry? Yes so, yes so, yes so, yes so. Day break, everywhere popori, everywhere buga, everywhere mete mete. Today is Korah birthday. Who dey zuzu? Was, was, was. It's our beautiful princess all the way from the motherland. Was, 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 was. Nwanyị ọma. Happy 33 years birthday to you, my beautiful queen, my beautiful sister, all the way from the motherland. You are doing well. Nwanyị ọma. Mama June, Mama Antina. Mama June, Mama Antina. Make dem no pull hand. Anybody wey pull hand, you see dem go cut am. Wait. God bless this your new age. May all you are wishing and praying for God for, may all be accomplished this year in the mighty name of Jesus. 2024 na your year. Nwanyị ọma. Nwanyị ọma kporokotoko. Kporokotoko. Anybody wey talk say the thing wey you pull hand make e no correct, Holy Ghost from Afghanistan, Holy Ghost fire from Iraq, Holy Ghost fire from Afghanistan. Oh, sha. Give them for yansh. Give them for yansh. Where dem dey? Where dem dey? Anybody wey say make you no enjoy your children. Na for live video, na you for born these children. Dem say make you no enjoy them. Say because you divorce man. Na man na give you, na say make you divorce, say make you go divorce and say no one marriage again. You divorce, dem say dem no go let you rest. Celebrate your birthday, my darling. I love the positive mindset that you have. Forget the way she dress. Don't judge book by the cover. She's very mature-minded person. Korah. Korah. When I say Korah, you say was. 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 Yes. Was, was, was. May God bless your father. May God bless your children. Continue doing well, my darling. I love you. I love you so much. I love the way you don't listen to side talk. Nwanyị ọma. That is the type of person I am. Let's celebrate all the June children. Everybody celebrating in this June. I wish you all a happy birthday. Me too, I'm also June. Korah is June. Many people are celebrating their birthday. Many of your lovers are celebrating their birthday in this month. Happy birthday to all the June babies. All the June princess. All the June queen. Was, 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 was. I know say as I still do this birthday shout out now, dem no go still like am. I love you, baby girl. Carry go, nothing does you. Anybody wey say make the food wey you put for fire no done, dem no go even see fire wey dem want to set their fire. How much more their food go done? Eh? Dem go go cook, dem go go cook stone. Dem go think say na beans dem dey cook. You don ever see who dey cook stone wey e dey done? E no go done. E no go done. God bless your new age. Long life and prosperity. I wish you every good thing that life can offer for in the mighty name of Jesus. Was. When I say Korah, you say was. When I say Korah, you say was. When I say Korah, you say was, was, was. Who dey zuzu? And I come my insider. Eh? Mwah! Happy birthday, baby. Baby ọkụ. Barakata. Barakata. Baby ọkụ. Who dey? Who dey zuzu? Who dey breathe? Na Korah dey breathe. Who dey zuzu? Na Korah enemy na dey zuzu. Happy birthday.